balon. Iku di Joko Dewi. Ibu ento balon Riz. Walah, nih sore dulu nonton saking gede ya. Ini kok malah dijean iki. Mencairkan suasana. Anak kedele nang pinggir anak cilik ya. Oh, cantik banget. Hai guys, nemu ngenean di jalan guys. Inilah kembang mulut di Banyuwangi guys. Guys, itu di dalamnya ada telurnya tuh guys.